Ngeze hose. Ego, ufise umuntu azi umwuga, azi umwuga, urashobora aragusaba igisibo, ariko ugatunganirwa neza. Bankuka Felicien, ubu tuyaga ni wa mutama Ndakazi Hantoni, azwi cane mu Rutana, yama imbere y'umugwi wiwe ndangakaranga avuza umwironge ku bikorwa igihugu gitunganije, haba kwibuka intahe yo kwikukira canke igihe umunsi mukuru w'abakozi. Tumusanze rero ahari amaze iminsi amagara amukitse. Uwu mwaka w'2022 hakaba ariho batashoboye kumubona. None rero nuyu uwoshobora kuza kumuraba yomusanga ngaha ku birongozi. Mutama, aho uri ngaha hari mu ndongozi z'igihugu uraza kukuraba. Arikunda abo bose baraje ngaho mu Gatolika, baje kuza. Abo muri Katolika nibo bamaze kuza kukuraba. Ku rwego rw'igihugu ntawuraza muri abo batunganya ibikorwa vy'igihugu? Oya. None baje wobasaba iki? Boguha agafaranga ko kwikenura. Urakoze cane mutama, akamo uteye barakumvise, urakoze cane.